Baka Dostojevna, старата чаршија, Литовска. Калдеромата. Зевскаш имаше 3 години кафиće, другите 20 години на широк сокат. Та Александар. Аха, мастика. Оригинал. И Крали Марко. Разбираш, пиво за юнаци. Vivo Firenze to je. Mas. Presni domaćija, ovo je dobro. Teči sos, vidi. A pesni ne? Moram ti raspravu. Pastaram się. Też ostatnia piosenka. Wspominam. O. Aj, zaporno. Ej, mome, kako da reča, za Soluna, za Stamboa, i to je dava, opa. Ljubav plan. Благодарам Господу. 17. Zlatec 2025. Gospodo ljeto. Kaj gazda? Aleksandar Makedonski.